Natur genéissen, dat ass e Projet vum Naturschutzsyndikat Sicona. Et ass also e Projet, wou et drëm geet, gesond Liewensmëttel an d'Maison Relaisen ze kréien vun eise Gemengen. Et ass awer och e Projet, wou et drëm geet, d'Bréck ze schafen zwëschen dem Konsument, dat heescht hei eise Kanner an de Maison Relaisen, an dem Produzent, de Baueren, déi hir Produkter eben erwirtschaften. Mir hu vun Cahier de charges geschwat. Et gëtt en natierlech Cahier de charges vum Produzent, dat ass also de Bauer, deen Oplage muss anhalen, an e gëtt och de Cahier de charges, deen natierlech d'Maison Relais muss anhalen. Do hu mer mindestens 30 Prozent Biowueren, déi an deem Akafskuerf mussen dra sinn. Et gëtt Recommandatiounen, e gewësse Prozentsaz och vun naturgenéissen Produkter, an et gëtt Recommandatioune fir eng Partie aner Artikelen. Do hu mer natierlech och de Fair Label mat dran fir verschidde Liewensmëttel, déi sollen a mussen agehale ginn. Dat heescht, dee Cahier de charges ass fir Maison Relais op der enger Säit an ass fir Produzenten op där anerer Säit. An dat Zesummespill, dat ass assuréiert, andeem mir a sech dat Ganz guidéieren a begleeden als Naturschutzsyndikat Sicona. De Knackpunkt an der ganzer Diskussioun iwwer Natur genéissen sinn d'Gemengen. Si sinn déi, déi Här a Meeschter sinn iwwer déi Eesswueren, déi an der Maison Relais a sech ugebuede ginn. Si sinn Här a Meeschter iwwert de Cahier de charges an duerfir laangfristeg kënne mer de Projet ëmmer nëmme funktionéieren hunn, wann d'Gemenge matginn. Wann d'Gemengen also op de Wee ginn a soen, dee Cahier de charges Natur genéissen, dat gëtt eise Cahier de charges fir d'Maison Relais. An domat ass och assuréiert, dass souwuel de Produzent e besseren Afsazmaart kritt an domat ass och assuréiert, dass mir méi Naturschutz an eise Gréngflächen gemeet kréien, also am Sënn vun der Biodiversitéit, am Sënn vum Naturschutzsyndikat Sicona. Jo, Strukturelementer, dat ass vläicht fir vill konventionell Baueren e klenge Knackpunkt. Mir haten am Fong och schonn ëmmer ganz vill Hecken hei erëmmer, wat eis de Wee méi einfach gemaach hunn. Mir haten och schonn e klenge Bommert am Virfeld mat der Sicona hei gemaach. Mir hunn am Fong nach just kleng Upassungen do misste maachen. Mir hunn nach e Weier gemaach fir de Mulch, dass dee besser virukënnt. A méi war et am Fong geholl net. Mee ech mengen, dat ass de Wee am Fong geholl, wéi et soll goen an enger Kooperative, an engem Zesummeschaffen zwëschent Baueren an enger Sicona an enger Maison Relais. Wéi deemools dee Projet gegrënnt ginn ass, huet e mir a sech ganz gutt gefall. well en an eise Betrib gepasst huet. Dat heescht vum Cahier de charges hier a punkto Ëmweltschutz hu mir quasi näischt brauchen ze änneren. An wat mir awer méi wichteg ass um Projet ass a sech, datt e probéiert de Lien tëscht dem Produzent an dem Verbraucher ze maachen, well dat ass am Fong dat Wichtegst haut, wat mer net méi hunn, well eben deen een net méi weess, wat deen aner mécht. De Projet fir d'Zukunft, jo natierlech, datt mer nach méi Produzente fannen, déi bäitrieden. Dat heescht, et misst schonn esou sinn, datt datt reegelméisseg kinnten an de Maisons Relais virun allem Produite vu Produzente vu Natur genéissen. An et soll einfach esou sinn, datt kee méi derlaanscht kënnt, fir déi naturgenéisse Produiten ze kafen.